Hola amigos, bienvenidos a este canal donde aprenderás lo que necesitas para aprobar tus exámenes. Continuando con los videos del curso de derivadas, hoy estaremos demostrando la derivada de la tangente. Entonces vamos a empezar con la solución, ¿sí? Con la demostración. Eh, Recuerden que del video anterior habíamos planteado esta tablita donde ponemos la función trigonométrica y sus respectivas derivadas. Entonces, ahora nos toca esta derivada que está aquí. Si f de x es igual a la tangente de x, entonces su derivada es la secante cuadrado. ¿Pero de dónde viene esto? Entonces, vamos a demostrarlo. Si yo tengo que f de x es igual a la tangente, entonces f' de x es igual a la secante al cuadrado de x, ¿sí? ¿Cómo se demuestra? Bueno, vamos a demostrar nosotros esta propiedad a través de la definición de la derivada, ¿sí? Entonces, si yo tengo que f de x es igual a la tangente de x, tengo que recordar antes de esto la definición de la derivada, ¿sí? F' de x es igual al límite de h cuando tiende a 0 de f de x más h menos f de x, todo esto entre h, ¿sí? Ya tengo f de x, necesito f de x más h. ¿Cómo lo obtengo? En lugar de poner x, pongo x más h, ¿correcto? Entonces, aquí tengo que recordar una propiedad de la tangente. Si yo tengo la tangente de una suma, por ejemplo, la tangente de a más b, esa es igual a la tangente de a más la tangente de b sobre 1 menos la tangente de a por la tangente de b. Entonces, si yo aplico esta misma propiedad con esta tangente de x más h, me va a quedar la tangente de x más la tangente de h sobre 1 menos la tangente de x por la tangente de h, ¿correcto? Entonces, esto sería f de x. Entonces, en la parte de arriba me dicen f de x más h menos f de x. Entonces, tengo que restar estos dos. Si yo los resto, me va a quedar f de x más h menos f de x va a ser igual a ¿cuánto? A la tangente de x más la tangente de h sobre 1 menos la tangente de x por la tangente de h menos la tangente de x, ¿correcto? Voy a tratar de simplificar un poco esa expresión. ¿Cómo la voy a simplificar? Este 1 menos tangente de x por tangente de h va a multiplicar esa tangente de x. O sea, voy a sumar estos como si fueran fracciones. Si yo hago eso, me va a quedar algo así. Tangente de x más h más tangente de x más tangente de h menos esta tangente de x que va a multiplicar a todo el denominador. ¿Correcto? Entonces, este menos tangente de x se distribuye a cada una de estas expresiones. ¿Cómo me va a quedar? Menos tangente de x por 1 menos tangente de x y menos por menos va a ser más y me va a quedar tangente al cuadrado de x por tangente de h. ¿Sí? Entonces, aquí tengo tangente de x y aquí tengo menos tangente de x. Entonces yo puedo cancelarlos y me va a quedar entonces que f de x más h menos f de x es igual a la tangente de h más la tangente al cuadrado de x por la tangente de h sobre 1 menos la tangente de x por la tangente de h. ¿Correcto? Esto sería f de x más h menos f de x. Entonces continuemos. Antes de continuar, no te olvides de suscribirte y compartir el video para llegar a más personas, ¿sí? Entonces, en el paso anterior nos habíamos quedado en esto, que f de x más h menos f de x es igual a la tangente de h más la tangente al cuadrado de x por la tangente de h sobre 1 menos la tangente de x por la tangente de h. ¿Correcto? En la parte de arriba yo puedo factorizar el tangente de h porque se está repitiendo. Si yo hago eso, me va a quedar entonces tangente de h por 1 más tangente al cuadrado. ¿Correcto? Entonces, para continuar voy a recordar una de las propiedades pitagóricas, ¿sí? Entonces, ¿qué me dice la propiedad pitagórica? Una de ellas me dice que si yo tengo 1 más la tangente al cuadrado de a, es igual a la secante al cuadrado de a. O sea que toda esta parte que está aquí, 1 más tangente al cuadrado de x, es igual a la secante al cuadrado de x. ¿Correcto? Entonces, yo ya simplifiqué toda la expresión. Eso es lo más que puedo simplificar. Entonces, lo único que me queda es reemplazarlo en el límite, ¿sí? Recuerda que f' de x es igual al límite de h cuando tiende a 0, de f de x más h menos f de x, todo esto entre h. La parte de arriba, f de x más h menos f de x, vendría a ser toda esa expresión. Yo lo reemplazo y todo esto dividido entre h. ¿Sí? Ahora, si aquí aplico medios por medios y extremos por extremos, este h va a multiplicar a 1 menos tangente de x por tangente de h, quedándome de la siguiente manera. ¿Correcto? Entonces, ¿cómo voy a separar esto? Esto lo voy a separar como una multiplicación de fracciones. Tangente de h entre h por todo lo que me sobra. De la siguiente manera. Tangente de h sobre h por secante al cuadrado de x sobre 1 menos tangente de x por tangente de h. ¿Correcto? Porque puedo aplicar una propiedad de los límites aquí. Por eso yo hago eso. ¿Qué propiedad de los límites? Si yo tengo un producto, el límite se distribuye tanto para el primero como para el segundo. De la siguiente manera. Límite de la tangente de h sobre h por el límite de h cuando tiende a 0 de la secante al cuadrado sobre 1 menos tangente de x por tangente de h. ¿Correcto? Entonces, este límite de h cuando tiende a 0 de la tangente de h sobre h es conocido. Esto me da como valor 1.
el límite de la tangente de h sobre h, cuando h tiende a 0, esto me da por resultado 1. Entonces, por esa propiedad, yo puedo reemplazar esto que está aquí como el valor de 1, ¿sí? Entonces, ¿qué más voy a tener por aquí? Límite de h cuando tiende a 0, lo único que tengo que hacer es reemplazar este 0 aquí donde va el h. Me quedaría secante al cuadrado de x sobre 1 menos tangente de x por tangente de 0, ¿sí? Esa tangente de 0 yo sé que es 0, 0 por tangente de x me va a quedar entonces 0. Entonces me va a quedar f' de x va a ser igual a secante al cuadrado de x sobre 1 menos 0. Entonces secante al cuadrado sobre 1 menos 0, esto me va a quedar simplemente secante cuadrado. Entonces aquí estaría demostrando la derivada de la tangente de x, que es igual a la secante al cuadrado, que era lo que yo quería demostrar. Entonces eso sería todo. Espero todo haya quedado claro y si tienen alguna duda ya saben que ahí están las redes sociales para que nos pregunten. Muchas gracias.